L'abonné aimerait savoir à quoi est dû le ronflement, quelles sont les causes et les traitements. Alors, en ce qui concerne cette question, c'est pas ma spécialité. Voilà, c'est une question qui sort de mon cadre, mais je vais quand même dire quelques mots. Alors, le ronflement, est la conséquence des vibrations des muscles du palais mou, c'est-à-dire qui va au fond de la gorge en quelque sorte, qui va jusqu'à la luette, c'est-à-dire la partie postérieure du palais. Donc, pendant la nuit, quand on dort par exemple, les muscles se relâchent. Et quand on respire, ces muscles vont entrer en vibration, ce qui crée ce bruit, qui peut être dérangeant si vous avez un partenaire ou une partenaire et voilà, qui pourrait avoir du mal à dormir. Donc, comme je le disais, ce n'est pas vraiment mon domaine, mais je vais essayer d'apporter quand même quelques réponses. Alors, au niveau des traitements, sachez quand même qu'il y a des traitements qui existent. Au niveau des traitements qui existent, par exemple, vous pouvez trouver un spray nasal ou buccal, voilà, anti-ronflement. Alors, ce spray, ça permet de lubrifier en quelque sorte la muqueuse nasale ou le fond de la gorge, ce qui permet de limiter les ronflements. Également, il existe ce qu'on appelle des écarteurs nasales qui peuvent être utilisés si le problème vient du nez. Il existe également des ceintures anti-ronflement. Ces ceintures font obliger le sujet à dormir sur le côté. Voilà, il y a bien évidemment des positions qui favorisent plus le ronflement. Donc, les ceintures, la ceinture anti-ronflement permettra au sujet de se coucher sur le côté, ce qui limitera le ronflement. Également, il existe des oreillers anti-ronflement. Ces oreillers ont pour objectif de modifier la position de la tête pour favoriser le passage de l'air. Voilà. Du coup, il oblige également, comme la ceinture anti-ronflement, le sujet à dormir sur le côté, ce qui favorise bien évidemment le passage de l'air et évite ou bien réduit les ronflements. Voilà. Le plus important pour ces questions, c'est de consulter un spécialiste qui saura répondre à vos questions et vous prescrira un traitement adapté. Alors, Monsieur Desjans aimerait savoir si les dispositifs sont remboursés par la sécurité sociale. Alors, je pense, je ne sais pas si c'est remboursé ou pas, mais ça pourrait être le cas, je pense, mais voilà, je n'ai pas la réponse exacte à cette question. Toutefois, comme tout traitement, peut-être qu'il y en a qui sont remboursés et d'autres qui ne sont pas remboursés. Idéalement, consultez et c'est au médecin de vos prescrire ce qu'il y a de mieux pour vous, si c'est remboursé ou pas. Voilà en ce qui concerne le ronflement, comme je le disais, c'est pas trop ma spécialité, voilà, mais je me ferai le plaisir de répondre dans une vidéo très courte de 3 minutes pour en parler plus et vous donner plus d'éléments sur le sujet.